SBC prezant progranm parti politik. Progranm in prodwi par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS, One Seychelles, OS. Premye progranm i par United Seychelles, US. Fo mon leker, mon napa lafreyer pou prepare pour nou lavenir. Lavi in tro dir, nou pe anvoy lekri. Sete dan en lanbyans byen anime e dan linite ki 35yenm Kongre United Seychelles ti deroule. Kit sa pouvwar, kit sa pouvwar. Bonnonm, si ou pa kapab kite, kit sa pouvwar, kit sa pouvwar, kit sa pouvwar. Prometer ti donnen, oli tou sa ladouser ki ou ti'n promet mon leker, mon'n pri dan lanfer. Tou rev i kapab vin vre. Eseye persevere. Keksoz pa zanmen fasil, sa nou tou nou okouran. Fer sir konn fer ou kalkil. Nou bann zenn militan dan US, nou pe donn koudmen pour siport nou parti dan sa demars pour repran pouvwar an 2025. Nou pou reste determinen e nou pa pou bes lebra. Nou annan lespwar ki nou pou ranport sa gran laviktwar an 2025. Si se serten ki ganny sans ogmant larises, laplipar de nou napa nanryen pour mete kenn. Nou'n fatige, wi. Nou'n ganny ase, wi. Partou kote kot nou pase, fini bloke. Okour kongre, Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, ti koz lo sa soufrans ki pep Seselwa pe pas atraver ozordi e sa dekadans ki pe aras nou, nou dinyite e pe fors mazorite nou pep pour viv dan lamizer. Ansanm, annou fer en pti refleksyon. Eski ozordi zot lavi i pli meyer ki ti ete 2 an pase? Eski ozordi zot annan plis larzan dan zot pos? Eski ozordi zot annan en zwa de viv? Si larepons i non, ki klerman non, annou zwenn pour senm mesaz nouvo US, lesel opsyon pour Sesel. En nouvo Sesel, en nouvo US, i pa en nouvo non. Me en nouvo US i mark konmansman en nouvo letap dan promouvwar prensip nou parti, ki zonm i reste o sant tou devlopman, ki nou zenn i kapab liber zot potansyel, ki nou pep i viv dan dinyite, dan en Sesel lib e ini. En nouvo US i neseser ozordi pour nou redinamiz e revwar mobilizasyon nou baz, repozisyonn nou pour soutenir laklas mwayenn, ki dayer nou menm nou, nou'n kree, me ki ozordi son legzistans pe ganny menase par en polisi liberal kapitalis LDS, kot bef dan disab, sakenn vey son lizye. Nouvo US i rekonnet ki pa tou travayer ki ganny menm saler. Alor, prensip santral pour egzize ki nou entrodwir sipor sosyal pour asire ki en fanmir ki pe travay, me ki pa kapab fer de bout zwenn, pa pe kapab viv en lavi desan dan dinyite, pa pe kapab donn en repa nourison son zanfan, i ganny soutyen neseser pour permet li ek son zanfan sorti dan sa latrap lapovrete ki bokou fanmir Seselwa i war zot ladan ozordi, zis 19 mwan apre ki LDS in o pouvwar. Nouvo US pa en nouvo non e pa en nouvo parti non pli, me senpleman en nouvo fason fer dan parti United Seychelles, kot enn son demars pli enportan se pour retir sa pep anba sa fardo lavi ser. Nesesite pour annan en polisi nitrisyon ki ankadre bann komodite esansyel tel ki disik, diri, lafarin, delwil, lantiy e bann komodite de baz ki nou servi toulezour. Nou gouvernman pou entervenir pour asire ki sa bann komodite de baz i reste a tou moman abordab pour Seselwa. Lafanmir i reste touzour fabrik nenport ki sosyete. E i neseser ki nou zanfan, tou zanfan, i grandi dan konfor, ki zanfan i ganny en repa adekwa, lwen ek bann move lenfliyans tel ki labi sibstans. Alors, pour paran ki zot saler i ba, nouvo US i garanti zot led an plis atraver bann benefis pour swen zanfan. Fodre zanmen ki nou zanfan i ganny neglize. Fodre zanmen ki nou zanfan i ganny difikilte pour ganny en repa ouswa en goute, zis akoz son paran pa kapab fer de bout zwenn. Nou moto, Leave No Child Behind, pou kontinyen rezonnen atraver Sesel avek United Seychelles. Akoz United Seychelles i rekonnet ki sak zanfan i annan potansyel. Potansyel pour vin en dokter, potansyel pour vin en avoka, potansyel pour vin en pilot, en zouvriye kalifye, potansyel to be what you want to be. Nouvo US pe propoze ki son nouvo progranm benefis swen zanfan pou permet nou bann zanfan grandi an bonn sante, edike, afen ki zot potansyel i a ganny libere. Nouvo US i komet son lekor pour responsabiliz lazenes. En zenes ki servi tou loportinite pour epanouir zot lekor. Se pour sa rezon ki nou krwar, e krwar senserman, ki ledikasyon gratwit, modern, e ki pran an kont bann devlopman resan dan teknolozi, ledikasyon gratwit ziska liniversite pour bann ki kapab, i pou reste enn nou priyorite e pou ganny soutyen nou gouvernman. Nouvo US i rekonnet ki sak zenn i doue diferaman. Nou sistenm ledikasyon ki nou pe propoze pou bezwen idantifye kapasite sak zenn e permet son devlopman konplet. I pou bezwen rekonnet lenportans kiltir dan nou sosyete. Anfen, nou a vin en pep ki konn nou listwar, fyer nou listwar e koriz bann mal dan nou listwar ki'n konmans depi lesklavaz. Me fodre pa ki zenn, sirtou zenn profesyonnel, i oubliye se zot ki gardyen aki sa gran nasyon Seselwa. Nou bann aki dan lozman, dan redistribisyon later, dan ledikasyon, dan devlopman nou lenfrastriktir, dan kreasyon sa gran laklas mwayenn. I responsabilite lazenes pour asire ki nou reste top dan tou bann lendeks devlopman dan Lafrik ek larezyon. Yer, Seselwa ordiner ti ganny posibilite ganny en lakaz Perseverance. Zot menm zot, zot apel sa lakaz, lakaz Top Part. Ozordi, obor Ile Aurore, zot pe ofer nou lakaz kartron. Alor, mesaz pour bann ki'n reisi e ki ozordi pe viv byen dan zot lopilans, silvouple, pa zanmen oubliy zot nesans. Apresye tou sa ki'n ganny fer pour ou. Pa oubliye ki gratitid i en valer. Ou frer, ou ser, ou zanfan pe kont lo sa menm sistenm ki'n fer ou reisi pour zot reisi. An se ki konsern nou lafors defans, nouvo US pe propoze pour entrodwir en nouvo doktrin militer ki pou pran kont bann nouvo menas tel ki terorizm, piratri e lapes ilegal dan nou lanmer. Nou pou osi egzize ki nou annan en lafors pour defann nou teritwar. Ozordi, mon le fer en statement kategorik ki napa plas pour militer, napa plas pour militer dan lapolis Sesel. I pou nou premye priyorite pour ranvers lamannman konstitisyonnel ki LDS in pase resaman ki permet sa arive. Fodre zanmen ki militer i ganny servi kont sivilyen Seselwa. Nouvo US pou osi deklar en lager total e konpreansif kont krim e lakoz krim. En lapolis byen formen, entegrite, disiplinen, zanmi ek son kominote e respe pour son kominote, arme ek bann resours neseser, enkli bann dernyen teknolozi dan deteksyon krim, pou bezwen zwe en rol enportan dan sa demars, alors ki gouvernman i met an plas en polisi, en polisi sosyal e ekonomik ki pou ede konbat lakoz krim. Bann pti e mwayen biznes i reste moter pli enportan nou lekonomi. Nou pou promouvwar pti biznes e mwayen pti biznes atraver lentrodiksyon en post-COVID stimulus package, revwar zot to taks, revwar repeyman zot loan, entervenir avek bann don gratwit pour en peryod 2 an. Nou bezwen konsolid sekter prive, les zot kree larises, larises ki nou, nou ava redistribye avek tou dimoun. Prosperite en nasyon pa ganny mezire par ki kantite milyonner i annan, me plito labsans lapovrete, akse ek ledikasyon e lasante, e dinyite pour son pep. Prensip nouvo US i kler. Gouvernman pa dan biznes fer biznes, me plito i la pour fasilit biznes, fer konstriksyon lakaz, met manze lo latab sa pep, fer zot ganny akse ek en bon servis lasante, ledikasyon, ed bann pti fermye ek bann peser, ed bann pti biznes. Se sa rol en gouvernman. I pou neseser pour nou kas sa monopoli ki enn de gro lakonpannyen pe gannyen dan konstriksyon, dan lagrikiltir, dan tourizm, dan pick-up, parmi lezot ankor. Nou polisi zafer etranzer pou met lentere Sesel avan dan sa lemonn boulverse. Sesel nepli en koloni okenn pei. Sesel pou pran swen ek Sesel. Nou en pei souveren ki pou defann a tou pri nou lendepandans. Nou rezet tou lesey pou presyonn nou pou promot lentere bann gran pwisans, enkli bann pouvwar neokolonyal. Vwala akoz nou bezwen en nouvo United Seychelles konman le sel opsyon pour Sesel. Akoz i sel parti ki annan prensip konkret e en polisi kler baze lo en ideolozi byen fonde. Napa lezot parti ankor ki annan sa dan Sesel. E nou vwar ozordi ki mannyer LDS ki pe pran desizyon, lannmen pe sanze, zisteman akoz i napa en solisyon pour sa problenm ki nou ladan ozordi, an rezilta bann levennman enternasyonal. Yer, ou ek mwan, nou tou nou'n tande en press conference preski 3 erdtan, si pa menm plis. E la nou ava dir ki i domaz ki United Seychelles pa'n ganny loportinite pour li kapab reponn tou sa bann alegasyon ki'n ganny fer dan press conference live, parey nou ti ava ekspekte dan en pei demokratik. E nou, nou ti ava montre zot dan mwens ki 1 erdtan ki sa msye pe viv dan en lot monn. E nou ti fer tou le neseser pour anmenn li Sesel pour li vwar ki mannyer lepep Seselwa pe vreman viv. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan, en progranm par Linyon Sanzman, LS. Ansanm nou atrap lanmen, ansanm nou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar Sesel. Tou resaman, gouvernman in anmenn en lamannman dan lartik 163 nou Konstitisyon pour donn pouvwar larme, pour larme travay ek lapolis. E le 14 Zen 2022, Prezidan in assent sa lalwa, savedir la, larme pou kapab konmans travay avek lapolis. Fodre nou realize ki larme, le 15 Zilyet 2021, ki zot ti fer Lari Angar avek detrwa zenn. Lamannman pa ti ankor fer, zot ti pran lalwa dan zot lanmen e zot ti pez sa bann manrmay at gunpoint. E ki nou ti war pli tar, Prezidan i vin defann an dizan, si Ou pa pe fonksyonn normal, ou pe fonksyonn an deor sa kare, ou pa kapab ganny trete parey dimoun. Sa i ti fer deklarasyon dan en konferans de pres. Me ler li in dir sa, sa bann manrmay pa ankor ganny war zot in fer nanryen, e nou pa ankor tann nanryen about sa zafer ki ti arive le 15 Zilyet 2021. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Me si la larme in fer sa le 15 Zilyet 2021, zot pa ti ankor ganny pouvwar, zot in kapab fer sa kalite loperasyon. La ler zot in ganny pouvwar, ki Prezidan in assent sa lalwa 14 Zen 2022, ki zot pou fer? Prezidan ler ti pe siny sa, i dir ek Seselwa pa devret per. Seselwa in deza fini per. Akoz 2021 Zilyet, parey mon dir, Seselwa ti'n fini antre dan lafreyer, menm larme pa ti ankor ganny drwa pou fer sa zafer ki zot ti fer. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Pa krwar sa ki'n arive in ariv zis en fwa pandan 18 mwan ou 19 mwan ki sa gouvernman i la. I annan lezot keksoz ki'n arive ankor kot larme in involve ki nou, nou napa lenformasyon. Me de tout fason, mon a les zot pou ki ekoute pou zot menm, kisisa ki'n arive e kan in arive, pou zot kapab tir konklizyon ki la, ler larme in ganny drwa pou zot travay ansanm ek lapolis, nou posib pou ekspekte plis ki zot pou fer, akoz si ler zot ti napa pouvwar, zot in fer sa bann aksyon, ler zot annan, ki zot pou fer? Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mwan en paran ki mon piti in ganny viktimize dan en piknik avek en solda. Dapre ki li i rakonte, i ti tann en pti bagar, i ti li tousel asize lo sa lans li. I ti'n tann en pti bagar, i ti'n leve. Konmsi i en lagriman i paret, zonm ek fanm. Ler li in leve, ki in konpran, in tir likou, in get sa dimoun, sa dimoun in donn li en pti ride-on. I pa konnen lekel li. Selman in remark en dimoun. In kontinyen son asize kot i ti ete. Ler ki i ti pe ale pour li asize, zis i ti tann en tape deryer son latet. Ler in tap li, in tonbe li. Apre sa, dan son tonbe, ki sa dimoun in abiz li dan son figir, i vreman abize, konmsi la mon pe dir ou, in mank li trwa ledan dan son labous, figir ti'n tou defigire. Si ou pa ti konn li, Michel, ou pa ti pou konn li. Son Dimans bomaten ki mon pou ganny konpran ki mon garson in gannyen, i ti lopital. Ler sa msye i telefonn mwan, en msye gard, i dir mwan, mon garson i lopital, me mon pa pou kapab get li mannyer son figir i ete. Vre, nou pa'n al get li menm, mon'n ganny kontak mwan ek gard menm, ki en pe pli pre, konmsi ki konn mwan, in donn mwan lenformasyon ki mannyer i ete. Apre son Lendi, mon fiy ki ti pe al travay, mon fiy in pase in get li, ler in ariv lopital, in plere li ler in get son frer mannyer ti ete. In vreman, konmsi in vreman tousan, konmsi pour en solda ou sorti dan ou bit travay pour al abiz en dimoun ki lo en lans dan son piknik. Konpran? Konmsi ler nou pe gete kote ki nou pe al mal, kote nou priyorite i ete, nou pa pou ganny drwa marse konmsi? Si ou dan en piknik, ou kit ou landrwa travay pour al abiz en dimoun. Ozordi zour, ou pa pe tande ki pe pase ek sa dimoun, oli li sa dimoun, ki zot pe fer ek li? Wa, mon tou mon garson ankor pe monte desann kot dantis, nann zour i pa pe dormi aswar, i pe tromatize ek sa bann zafer. Mwan, en paran, ler mon pe get mon piti, mon pa pe kapab fes li pour mon get li. Son bor lizye i ankor ble ek sa disan kaye. La mon pe dir ou la, ozordi i fek al raport kot dantis. Mon trouv li ankor pe monte desann kot dantis. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mon krwar apre ki zot in ekoute sa ki zot in tande, zot menm zot krwar e zot war kisisa ki'n arive. Mersi, bonswar, a la prosenn fwa. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar Sesel. Bonswar tou mon bann frer ek ser, travayer Seselwa. Nou konnen ozordi, Lavi i dir dan Sesel, bokou zot pe soufer, pe esey azout en bout ek en bout pour fer de bout zwenn. Bokou zot pa pe viv, me pe esey sirviv. Mon bann frer ek ser, par lao sa, keksoz pli difisil ozordi pour gannyen dan sa pei, se en pti lasistans sosyal. Ziska dimoun par distrik, nou'n tande, keksoz pli difisil, se pour ganny lasistans sosyal. E nou krwar sa gouvernman, i donn sa lasistans sosyal pour anbet Seselwa. Mon bann frer ek ser, par lao sa, nou annan zot bann reprezantan dan Lasanble Nasyonal ki pa pe lez zot case ditou. Tou sa ki gouvernman i anvoye, zot aprouve. E ozordi, Seselwa i lo petet, pri lavi pe defons plafon, nou ti ganny dir RRP pour fer pri lavi desann. Ozordi, zot nepli fer piblisite RRP, zot fer piblisite price drop. Dan plas price drop, pri i defons plafon, e malere ozordi i dan problenm. Komisyon nepli monte par 1 roupi, 2 roupi, ozordi i mont par 10, 20, li menm double. Dan sitiasyon koumsa, ki mannyer ou ekspekte malere pour survive? Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mon bann frer ek ser, mon a dir zot en keksoz. Mon leksperyans lavi, mon en dimoun ki'n grandi, mon konnen ki savedir lamizer, mon konnen ki savedir dan sistenm, grandi dan lamizer konman en zanfan, e napa lasistans sosyal. Mwan, Raoul René Payet, mon pa pou zanmen, zanmen, zanmen siport en parti politik, siport en sistenm, en parti politik, en gouvernman, en politisyen ki napa son malere a ker, ki pa defann bann malere, ki pa get dan bann kondisyon bann malere, e ki les malere noye. Zot enterese zis avek zot. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS, aprezan en progranm par One Seychelles, OS. La, anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar. Ozordi, nou pou get en pe otour nou ki pe arive. Nou pou al fer en pti vizit Praslin, kot nou pou koz ek de koleg One Seychelles pour zot pwennvi. Me dabor, mwan, mon a dir tou dimoun bonn fet dan sa mwan. En mwan tre enportan politikman pour nou tou, isi Sesel, pour tou Seselwa. Zen, se mwan ki nou'n ganny nou lendepandans. Zen, se mwan ki 5 Zen. Nou kontan li, nou pa kontan li, me in pase, in fer son lenpak, en gran lenpak dan lavi en kantite dimoun. E Zen, le 18 Zen, zour nou nouvo Konstitisyon ti ganny vote a en gran mazorite dan en referandonm pour nou annan en Konstitisyon ki ozordi nou pe amann li. In amande 10yenm lamannman Konstitisyon pour nou met nou solda lo semen, san ki bezwen annan en state of emergency pour zot sorti dan zot barak. Dan son lapress conference, Prezidan in eksplike, in sey eksplike, pour sey fer nou konpran ki napa nanryen ki'n sanze. Me si napa nanryen ki'n sanze, akoz nou bezwen sanz e amann nou Konstitisyon? Annan en gran keksoz ki'n sanze. En gran keksoz in sanze, e ozordi mon bezwen pran sa lokazyon pour felisit nou bann lenstitisyon demokratik endepandan konman Ombudsman e Human Rights Commission. Toulede in azir profesyonnelman pour donn zot pwennvi lo sa 10yenm lamannman nou Konstitisyon, ki zot in dir zot ti a prefere pa ti arive. Nou dan One Seychelles, nou'n dir e nou pou repete ki i malere ki sa in arive dan nou pei, ki sa lamannman in arive. Nou ava aprezan ekout nou koleg, Miss Dorina Vidot, avek answit Msye Yvon Esther pou donn en pe zot pwennvi lo larealite lavi ki nou pe viv. Pep Seselwa, bonswar. Nou dan One Seychelles, nou pou kontinyelman koz lo pri lavi ki pe monte. I annan bann paran ki pe war li difisil kan i ganny son larzan lafen di mwan, tou i al dan manze ki zot anmennen kot lakaz. E ler in ariv lanmwatye lemwan, zot pe pran komisyon kredi kot laboutik. Kan zot ganny peye lafen di mwan, zot bezwen al pey sa laboutik e anmenmtan fer en pti komisyon de baz, ki sa i kontinyelman monte. Eski nou pa mazinen pour dir nou malere, nou pe soufer? Ladan menm, mon pou pran ledikasyon, ledikasyon an zeneral. Nou war pour dir bann manman, legzanp parey mwan. Mwan manman tousel, mon annan en zanfan ki pe lekol. Mon pe war li difisil pour mwan aste tou son bann zafer tel parey. Mon bezwen aste liniform. Liniform, ou pe rod ou en semiz, or en rob, i koute. Ou bezwen war trwa at least pour zot kapab mete e relave toulezour. Bann komodite ki zot pe aste, i difisil pour nou pran enn pour met ek enn. Nou nepli konnen ki pour fer. I pa akseptab. Mon ti a kontan ki gouvernman i get ladan pour gete ki zot kapab fer pour fer nou lavi, nou pep Seselwa, en pti pe pli meyer. Bonswar tou pep Seselwa, tou spesyalman Pralinwa, menm dan mon distrik Grand Anse Praslin. Mon pe retournen pour mwan koz avek zot ankor regardan nou bann sitiasyon ki nou ladan lo sa zil. Sa zil, zour an zour, nou santi pour dir i pe ganny rezete, i pe ganny neglize. Menm ki zot pe montre enn de bann pti latras, me fondamantalman, sa zil Praslin i annan en kantite problenm. Toultan mon advocate lo sa sitiasyon lerozyon dan distrik Grand Anse Praslin, tou spesyalman dan Lamitie, an desandan Anse Kerlan. Mon ti koz lo la dan lepase, avan leleksyon. Tou dimoun ti dan en boulvers, tou dimoun ti pe mazin zis nou pe change. E nou osi nou ti pe claim sa change. Me tan nou pe change, there are things that must be changed. Me ki pa ganny fer ditou. Annou get parey lerozyon. Zot in aranz en bout, i deranz lot bout. E si nou pe regard byen, la kot son vre Ros Korbizo i ete, a lavenir pou napa semen. Lerozyon pe pran ankor, ou'n aranze. Akoz ou pa'n fini aranze. Ou pa'n met li parey i sipoze ete. Ou pa'n level li son height ki i devret ete kan high tide i arive. Dimoun pe mars dan delo sale. Pa manti ki mon pe dir. Loto pe mars dan delo sale. Nou aste loto. Nou aste pyes. Gouvernman i ganny en taks lo loto letan nou aste. Gouvernman i ganny en taks letan loto pe roule lo semen, per CCs. Ki devwar gouvernman pa vwar lo la? Toultan nou'n advocate lo la. Kan nou pou fer li? Kan nou pou vwar en semen ki bon? Nou semen, loto i bezwen konmsi i pe dans tinge. I annan bout ki ou bezwen pe zwe kouk kasyet, parey sa semen letan ou pe al Konsolasyon Lapwent. Ou bezwen arete pour les enn pase fer bann maneuver koumsa. Kan i en public road, nou pa vwar. Kisa ki pe fer nou pa vwar sa? Nou annan bann dimoun ki'n ganny manda pour sa. I annan bann dimoun ki'n ganny elekte, menm selekte pour fer sa. Nou annan trwa responsab dan sa distrik. I zot duty. Nou pa pou al fer bann keksoz ki mal. Sa bann byennet tou dimoun. Ou annan ou en MNA, ou annan ou en DA, ou annan ou en liaison officer. Plis nou annan nou Prezidan ki dir Praslin i tonm anba son lebra. Eski ou pe gete sitiasyon? Pa les zis zot donn ou parol pour dir ekout tou keksoz i right. Nou demann ou pour ou gete e vwar li pour ou prop lizye, analize si mon pe dir bann keksoz ki pa vre. Mon pe koz byennet la mwan. Mon pa pe koz bann keksoz zis konmsi sa larogans. Napa larogansite la. Annou tou nou met nou ater pour dan nou senplisite. E letan mon pe get lo kote lagrikiltir ankor, nou annan problenm. Tou keksoz in monte. Manze zannimo monte. Menm bann prodwi ki vann lo sor lagrikiltir in monte. Laplipar i annan the main component ki bezwen napa. E sak fwa 27 konm gouvernman avan ti fer napa. E la 27 osi pe vini, nou fini ladan. I annan component ki napa, the main component pour fermye travay avek. Eski sa i en bon fason? Eski nou pe ede nou dimoun? Eski nou pe travay pour benefis dimoun? Nou pa anvi lager ek en gouvernman. In ganny mandated pour 5 an. Montre nou en travay 5 an. Annou travay ansanm. Mwan osi mon pe travay akote zot. Annou deliver. Annou met latet ansanm. Nou a fer sa zil bouze dan bon direksyon, ki zabitan i a vwar pour dir byen, menm nou bann viziter ki vini i a vwar pour dir ideal, i pa hazardous. Plas sa bann semen la, i very hazardous. Si demen i ariv bann keksoz koumsa, nou pa kapab zis dir nou senpatize. Me ki nou vwar pour dir nou neglize. Annou bouze. Ser, frer Seselwa, nou'n antann nou ser Dorina, en single mother, ki pe rakont son lavi, espesyalman vizavi sa flanbe pri lavi avek son konsekans, menm kot i konsern son zanfan ki ankor pe lekol. Yvon, nou frer lo Praslin, ki ti prezant son kandidatir pour Grand Anse Praslin, in koz bokou. Zot menm, zot kapab fer rezon lo son sizesyon lo degradasyon e antretyen semen Lanmitye, lot kote, kot semen i ankor tipti, kot parey li menm i dir, ou bezwen zwe kouk kasyet oubyen dans tinge pour ou kapab traverse. Nou dan One Seychelles, nou kontinyen anmenn devan bann keksoz ki nou war i devret ganny latansyon. Dan son konferans de pres, nou'n apresye tande ki gouvernman pe akte lo konsern pri lavi. Nou apresye ki prezan nou pe war, zot pe war valer STC. Nou apresye ki zot in war pour dir sa zafer RRP pa neseserman pe mars konm i devret. Nou apresye. Nou krwar pour dir petet ti a kapab fer pli bokou, i annan pli bokou opsyon ki annan. Mon a pran enn tre senp, sa taks lo benzin i kapab ganny revi en pe downwards, en pe pli ba, pour pri pa desot 30 roupi, in deza ariv 25. Avek sa, mon ava swet zot tou bonn fet Lendepandans, bon refleksyon, akoz keksoz i difisil menm. Mersi e bonswar. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti bann progranm parti politik e in pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS, One Seychelles, OS.